Mari kita jalin silaturahmi dengan peringatan Maulid Nabi besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mari kita wujudkan bahwa kita mahabbah kepada Nabi besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dengan kita berbanyak membaca sholawat. Semoga kita senantiasa mendapatkan syafaatnya fitni wa dunya hatal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Semoga hujan ini menjadi hujan barokah buat kita semua. Amin ya rabbal alamin. Salatullah salamullah ala taha rasulillah. Salatullah salamullah ala